المقاولاتيه يعني l'entrepreneuriat هي le meilleur filtre تاع العباد اللي ماشي ملاح ليك. يعني le moment اللي تدخل في l'entrepreneuriat، les gens اللي يكونوا contre les idées ديالك و contre la croissance اللي راك دير فيها، parce que l'entrepreneuriat c'est de la croissance physiquement، spirituellement، financièrement، من كاع les aspects. العباد اللي راهم contre هاد العفايس في حياتك وراك مازالك تقول عليهم هادو day ones ديالي وكانوا معايا، fuck the day ones. The day ones ما يضحكوش على les idées تاع صحابهم اللي راهم حابين يشوفوا changement في حياتهم. The day ones ينكوراجيو صحابهم financièrement و moralement و spirituellement. كامل عندنا limited energy during the day، يعني 24 heures ما تقدرش دير فيها a company، ما تقدرش تبنيها من ال zéro حتى نطلعها وترجع l'idée ديالك réalité ودير هاد العفايس 24 heures. We have limited energy، ولازم لازم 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 دير قيمة لهاد العفسة. تما عندك 86,400 secondes في النهار اللي لازم تستغلهم باش يروحوا لل but ديالك seulement seulement. هاد ال energy takers اللي يدو l'énergie ديالك مضيعة وقت.